Jadi kali ini aku bakalan membuat slime. Bahannya minyak My Baby, bisa kalian ganti dengan baby oil. Terus lem aku pakai micro glue, terserah mau pakai apa. Terus gum. Terus ini ada saklin. Terus wadah dan pengaduk. Kita mulai aja. Ya, pertama kita masukkan lem. Ini nggak pakai pewarna, terserah mau pakai pewarna apa tidak. Udah, kita aduk. Udah. Maaf ya guys. Kita masukkan saklin. Aduk. Udah menggumpal. Terus kita masukkan lagomnya ya, biar cantik warnanya, biar jadi pun dia. Udah hampir. Kita masukkan lagi. Masukkan lagi. Nah, kita masukkan ini, ataupun bisa ganti dengan baby oil. Hebohan ini dulu nakal. Nah, lengket dikit-dikit. Nah, tutup dulu. Jadi masih agak lengket. Udah, iya, dadah.